Roton Singner Headmaster Puthot Kudam English School along Chathan Dun to protect student atum participado. Lakha Inka Rahini Sarabha constituency ke parlo Japralangso Kudam English School along Kedam Tanghut Head Sir Roton Singner Amethang student apana supado kokpen pathilo dapot gel donanglo lan chote kalila ako isivet lang lapen ahem sikasi bipon apan pathilot pen apot penang an hur chutudlo lapen Puthot Roton Singner Kudam English School along Chathan Dun Huapot student atum lapen hadak school managing atum ta ningkang samsi chipaklang lapen student lapen SYJ atum chapatir pi pon si Japralangso Kangalong protest kepadopon tangte student atum alam thele arju duntha news desk report DY365 Karbi live manike ningi pumlo alang li Roton Singner alang li rason hingo kam to ken depen labang so gudam nis and its kolong kirang tje pan man ke tumang ke ning ki pum ning ki pipen ni tumke pamane babang long li lo ne tumang ke student ning sik che don klang ke ni pan ni to labing ki ba pula apenan tum same kado bedanan chirap ingam ki thik ding tum anta ni tum labang so gudam nis and its kolong ni tumke dum mani ke la so sarang sik do lo bede ni tumke bang ma chirang we lo alu hale ala yang sidak dobek lang pote ni tuhan ke tisi class 1 to class 9 class 8 taan bang tisi lang pi gram nang po ano lo ni ning alo lang bang ke